أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. Цигахь дуй вайн. ولئن أتيت, хьо нагахь санна вагӀахь, боху элчане АллахӀа, الذين أوتوا الكتاب, жуьгташна тӀе, арношна тӀе хьо вахча, بكل آية, массо а аяташца, массо а доказательствашца, ما تبعوا قبلتك, уьш тӀаьхьа бовзур бац хьуна хьан къилбан. То есть уьш ахь бохучу боьрзур болуш бац, хьан къилбан тӀе боьрзур болуш бац уьш, боху. أي ولئن جئت يا أيها الرسول, нагахь санна хьо вагӀахь, хӀай элча, اليهود والنصارى, арношна тӀе, жуьгташна тӀе хьо вагӀахь, بكل حجة ساطعة, ясный долу любой доводца, تدل على صدقك, указывать деш долу доводца хьо бакълуьйш хиларна тӀе, في أمر تحويل القبلة, то есть касательно Делан къилба хийцарна долу гӀуллакх дуй, вот цунна тӀе, иза хьокъехь хьо бакълуьйш ву бохуш долу хӀуманна указывать деш долу доводца хьо веача, ما اتبعوك, уьш хьуна тӀаьхьа бовзур бац хьуна, ولا صلوا إلى قبلتك, цара ламазаш дийр дац хьуна хьан къилба вон бирзина. لأن جحودهم, хӀунда аьлча уьш реза ца хилар, уьш дуьхьал бовлар дац хьуна, عن عناد, то есть и ду хьуна церан упрямство бахьана долуш ду хьуна иза, لا عن جهل, ца хууш бац уьш, ца хууш ду аьлла дац и, боху. То есть хаьа царна, шайн просто дукха боьха хилар бахьана долуш хьуна тӀаьхьа ца бовзу уьш, боху. وما أنت بتابع قبلتهم, хьо вац хьуна, хьо йиш йолуш вац хьуна, хьо возур вац хьуна церан къилбан агӀо, то есть церан къилбан тӀехь хьо возур вац хьуна, то есть иза хьо верзур вац хьуна, боху АллахӀа. То есть хьуна мегар дац хьуна бохург санна маьӀна долу хӀокхахь. وما بعضهم بتابع قبلة بعض. Я уьш вовшийн долу къилбан агӀо боьрзуш бац хьуна, тӀаьхьа бовзуш бац хьуна. То есть яхӀудаш арношийн къилбан тӀе боьрзуш бац, я вуьш хӀокхеран къилбан тӀе боьрзуш бац. То есть цхьанний барт бац церан, боху. أي ولست يا محمد, хьо вац хьуна, хӀай Мухьаммад, بمتوجه, верзар волуш, إلى قبلتهم أبدا, церан къилбан агӀо цкъа а. كما أن اليهود, кху жуьгтий ца берзар санна, لا يتوجهون إلى قبلة النصارى, ца берзар санна, кху арношийн къилбан агӀо. ولا النصارى يتوجهون إلى قبلة اليهود, яхӀудашийн къилбан тӀе арной ца берзар санна. لما بينهم, хӀунда, لما بينهم من العداوة والخلاف الشديد. Царна юкъахь долу дела, кху мостагӀалла, кху чӀогӀа хила йолу ихтилаф, къийсамаш царна юкъахь болу дела, то есть вовшийн реза ца хилар бахьана долуш, вовшийн тӀехь цхьа барт боцуш, вовшийн тӀаьхьа бовзуш бац уьш, боху. ولئن اتبعت أهواءهم, нагахь санна хьо тӀаьхьа вазахь церан желанешна, церан лаамашна хьо тӀаьхьа вазахь, من بعد ما جاءك من العلم, хьуна Ӏилманах деана долу хӀуманна тӀехь, то есть Къуръан хьуна тӀедоьссинчул тӀехь, إنك, хьо хир ву хьуна баккъала, إذا, цу тӀаккха, لمن الظالمين, зулам динчарах, зуламхойшах хир ву хьо тӀаккха, боху. То есть тафсирехь хьахадо вай. أي ولئن فرض, ولئن فرض, если предположить боху ду шуна. فرض боху, предполагать боху маьӀна ду шуна. ولئن فرض, нагахь вай цхьа предположить дича, например, аьлча, боху, أنك سايرتهم, хьо тӀаьхьа возур ву аьлла, على أهوائهم, хьо цхьаьний дӀагӀур ву аьлла церан лаамашца, вай и представить дича, то есть и аят иштта долуш санна, тафсир дина гӀо. واتبعت ما يحبونه, хьо тӀаьхьа вазахь царна дезаш долу хӀуманна, بعد وضوح البرهان, после вудухьуна, хаза гучудалар боху, гучудалар, то есть بعد وضوح البرهان, тӀаккха доказательствош, далил гучудаьллачул тӀаьхьа, الذي جاءك, хьуна деана долу, بطريق الوحي, то есть путём откровения. تكون, хьо хир ву хьуна тӀаккха, ممن, йистех, ارتكب أفحش الظلم. Хьо хир ву хьуна уггар боьха долу зулам динчарах хир ву хьо боху, нагахь санна хьо тӀаьхьавазахь. То есть иштта вай представить дича гӀуллакх. والآية, хӀара аят ду, وردت, деана, على سبيل الفرض والتقدير, хӀара аят деана ду путём предположения, такъдир, фард цхьа маьӀна ду шуна. То есть предположить дича ду иза. Цо, АллахӀа, цо вайна цо дан там барий аьлла, иштта дац иза, иштта предположить дича ду боху иза. وحاشاه عليه الصلاة والسلام أن يتبع أهواء الكفرة المجرمين. وحاشاه боху, оцу словарь тӀехь лехчий карор дац шуна, ма бакъ дац аьлча муха ду, ма АллахӀо ма хуьлуьйтур дацара кхин аьлча, дош санна иштта маьӀна ду шуна. وحاشاه, вряд ли аьлча муха дара. Ма бакъ дац, элча, Ӏалайхиссалам, церан лаамашна, керстанехан, къинош летош болу и преступный нахана церан лаамашна дӀавозур вара боху, ма бакъ дац. То есть путём предположения деана ду хӀара аят, а вуьштам АллахӀо царна тӀаьхьа гӀозур волуш ма ваций боху ду иза. والخطاب, то есть хӀара хӀокхуьнан продолжение ю шуна. والخطاب في الظاهر للرسول. То есть хӀокху хьайна обращение في الظاهر хьагарехь للرسول элчанега ю, ولئن اتبعت аьлла. والمراد أمته. А лаьаш дерг уммат ду боху. То есть вай ду боху. Элчанна цхьа сомнение яц, тӀаьхьавозур воций АллахӀна хууш ду. ТӀаккха сомнение мичахь ю? Вайна ю-кх сомнение. الذين آتيناهم الكتاب, шайна ас жайна делла болу нах, жуьгтий, армлой, يعرفونه, царна вевза и элча, كما يعرفون أبناءهم, шайн бераш царна довзарх терра. أي إن اليهود والنصارى, баккъал жуьгтий, армлой, ليعرفون خاتم المرسلين عليه الصلاة والسلام, царна вевза хьуна и тӀаьххьара пайхамар, معرفة يقينية صادقة, то есть убеждённый, бакъ долу довзарца вевза царна, то есть конкретно цхьа шеко йоцуш вевзаш ву и царна. كما يعرف الواحد منهم ولده, церах цхьанна шайн кӀант вовзарх терра. То есть жуьгташах, армлойшах. وإن فريقا منهم, баккъала цхьа нах бу царна юкъахь, ليكتمون الحق, и бакъдерг скрывать деш, وهم يعلمون, шайна хаашнехь, то есть шайна хаашнехь и мегаш доций, шайна хаашнехь и бакъ дуй. أي وإن أحبارهم ورؤساءهم, ахьбарш церан Ӏелам нах бу, жуьгташий, вукхерий, ورؤساءهم, церан хьалхара нах, ليخفون صفة محمد عليه الصلاة والسلام, цара скрывать до элчан сифат, то есть шайн Таврат чохь дерг, Инжил чохь дерг. وهم يعلمون حقيقة الأمر, шайна хаашнехь бакъ долу хӀума, бакъдерг, то есть дош долу хӀума, иза бакъ пайхамар вуй, массо а хӀума шайна хаашнехь, и скрывать до цара боху. الحق من ربك. Бакъдерг хьан Делегара ду хьуна, боху элчане АллахӀа. Бакъдерг хьан Делегара ду хьуна. فلا تكونن, хьо хилане ма хилалахь, من الممترين, сомневаться дечарах ма хилалахь. امترى ممترين, сомневаться бохург ду шуна. أي وما أوحيناه إليك يا محمد, хӀай Мухьаммад, ас хьуна вахьянца доссийна долу хӀума, من أمر الوحي والدين, ас хьуна доссийнарг хӀун ду, вахьянца долу связанный хӀума, динца связанный хӀума, то есть цхьаъ ду и дерриге, هو الحق القاطع, иза дӀахаддош бакъдерг ду хьуна, واليقين الساطع, ясный, якъин бохург бакъдерг ду, только кхин чӀогӀа чӀагӀдеш дац, убеждённость, убеждённый бакъдерг ду хьуна, فلا تكونن من الشاكين, ма хилалахь сомневаться дечарах, шек йолчарах ма хилалахь, والمراد بالآية أمة محمد. ХӀокху аятехь лаьаш дерг Мухьаммад уммат ду боху, элчанна сомневаться деш ву ма ваций. ولكل وجهة هو موليها. ولكل, массерий, وجهة, агӀо ю, هو موليها, иза агӀо верш. То есть каждый чун шайн дин ду бохург ду шуна иза. ХӀокхахь вай тафсираш ду, разный, вай хӀун дийр ду, ولكل وجهة هو موليها, то есть шул дӀабаханчеран шайн дин дар боху ду, аслангахь цхьаъ дар, Дела цхьаъ вар, понятно, а вуьшта фуруӀаш разный хила церан. Массара вай санна ламаз деш ца хила, вай санна кхидерг деш ца хила. То есть массеран шул дӀабаханчеран каждычун шай-шай шарӀ дар, и цу тӀе воьрзуш, цо и лелош долуш баха. ТӀаккха шу шайниг ду боху ду, шу шай шарӀ ду, فاستبقوا الخيرات, дикане къийсало баха, дикане къовше къийсалуш хила баха. То есть шуна шайн дин ду, хӀинца охьадиллина, шул хьалха дӀабаханчеран дар шайн дин. Шуна уже ясный шайн дин охьадиллина ду, فاستبقوا الخيرات, тӀаккха мелла дикане сихо е, вовшийн къийсало боху ду шуна, истабакъа боху, хьалхавалар боху ду. То есть вовшийн и хӀуманна къийсалуш хила дезаш ду вай. أي ولكل أمة من الأمم, массо а умматашна, شريعة وقبلة, шайн шарӀ ду, шайн шарӀ ду, ле дар, къибла дар. وجههم الله إليها, АллахӀо шаьш тӀеберзина болуш. فبادروا وسارعوا, сихо е боху ду шуна шиъ, أيها المؤمنون، إلى فعل الخيرات, дика хӀумаш даре сихо елаш баха. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. Шу миччахьа далахь, деллачул тӀаьхьа, шу миччахьа далахь, шу лелха а лелхийтина, дӀасакхиссина далахь, шу муха далахь, يأت بكم الله جميعا. АллахӀо шу дерг хьадалор ду къематдийнахь баха. То есть гӀойрош цхьа а вац. أينما تكونوا, доккха, يأت, цундела ду шуна. احفظ الله يحفظك. إن الله على كل شيء قدير. Баккъал АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву. أي وفي أي مكان كنتم بعد موتكم. Шу деллачул тӀаьхьа шу миччахьа хилахь баха. في أغوار الأرض. То есть в глубинах земли боху ду шуна. أغوار, ша глубинаш боху ду шуна. أو أعماق البحار, или днош ю, أعماق днош ю шуна. То есть любой море ши дношкахь шу далахь бен яц, يجمعكم الله, АллахӀо шу хьагулдийр ма ду, للحساب والجزاء, хьесап дан, шуна бекхам бан. ХӀунда, لأنه سبحانه, хӀунда аьлча и волу дера цӀена ву иза, قادر, ницкъ болуш, لا يعجزه شيء, иза цхьа хӀума ца дайта цуьнга цхьа а вац боху ду шуна. Цхьана хӀуманна тӀехь цуьнан ницкъ ца кхачийта цхьа а вац боху ду шуна. لا يعجزه شيء. يعجزه. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Хьо миччахьара ара а ваьлла, миччахьа нисвеллехь, иштта ду шуна кхахь. Хьо миччара ара а ваьлла, то есть сафаре миччара бен яц, хьо ара а ваьлла, цхьа сафарехь нисвеллехь, иштта маьӀна ду шуна кхахь. فول وجهك, ахь ерзае хьайн юьхь, شطر المسجد الحرام, Масджидул Хьарам агӀо ерзае, то есть ламазехь. وإنه للحق من ربك, баккъала и ду хьуна бакъдерг хьан Делегара. وما الله بغافل عما تعملون, АллахӀ ца гуш вац шуна аша лелош дерг. أي وفي أي مكان كنت, хьо миччахьа валахь, وأنت في حال السفر, хьо сафарехь волуш, хьо миччахьа валахь боху ду шуна. فتوجه في صلاتك, хьайн ламазехь хьо верзалахь, إلى الكعبة المشرفة, лераме хилла йолу КаӀбан агӀо. وهذا التوجه, хӀара верзар ду хьуна, هو الحق من الله، من عند الله, АллахӀегара бакъдерг ду хьуна хӀара боху. لأنه بحكمه وأمره, хӀунда аьлча и АллахӀан хьукманца ду иза, цуьнан омранца хилла къиблат ду иза, цо шуна хӀоттийна, цо шуна хӀоттийна. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام, цо аьлларг ду. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Шу миччахьа далахь, шайн юьхьанаш ерзаелаш КаӀбан агӀо. Йо, повторяться деш ду хӀара, хӀунда ду, цӀе догӀу. تكرر الأمر من الله عز وجل. ХӀара амар تكرر, повторяться боху ду, то есть АллахӀа хӀара амар юха-юха аьлла, юха-юха дийцина, عز وجل، في موضوع القبلة, то есть касательно къиблы боху ду шуна, мавдуӀ ша тема боху ду, вопрос боху ду, то есть касательно къиблы юха-юха дийцина АллахӀа хӀара амар, لحكم ثلاثة، لحكم ثلاثة, то есть кхоъ хьикмат ду хьан боху, кхоъ мудрость ю боху. Цхьаъ первый хӀу ю: تعظيم أمر الرسول عليه الصلاة والسلام. لحكم ثلاثة تعظيم аьлла, иштта ван мегаш ду шуна окха. Ну, иштта мегаш ду шуна, духовом продолжении аш. تعظيم аьлча мегар ду шуна. تعظيم أمر الرسول عليه الصلاة والسلام. Элчан хьал, элчан гӀуллакх чӀагӀдар, лакха айбар ду хӀара бах. بتوجيهه, тӀа муха айбар ду элчан, ша элча хьала айбар боху санна ду шуна, то есть элчан сий дар ду хӀокхахь, муха, بتوجيهه, и верзаварца, إلى الكعبة المشرفة, КаӀбан тӀе, التي يحبها, цунна езаш йолу. То есть элчан дезаш дерг ма дина Аллахо. Цундела, как бы, элчан доӀан жоп дала санна гӀуллакх, тӀаккха элчан сий дар ду-кх иза. Иза первый хьикмат и ду бах. والثانية, шолгӀа хьикмат, لبيان, тӀаккха разъяснить дархьама ду, أن حكم التوجه في السفر والحضر واحد. То есть разъяснение ю шолгӀа хьикмат, что верзар хьукам في السفر والحضر, то есть сафарехь валахь, хьайн цӀахь валахь, واحد, цхьаъ ду цуьнан. Хьукам цхьаъ ду. То есть КаӀбана верзуш ву хьо, сафарехь валахь, вукхана валахь. والثالثة, кхоалгӀаниг, لدفع شبهات الضالين. لدفع شبهات الضالين. ХӀара кхоалгӀа хьикмат хӀун ду, дӀататтархьама ду, дӀадахархьама ду галбевллачу нехан шубухӀаташ, то есть церан кхуьссуш йолу сомненеш юй, уьш дӀатоттуш далийна ду уьш бах, юха-юха далош. ХӀунда, لأن نسخ القبلة من مكان إلى مكان أمر عظيم وخطير. ХӀунда аьлча, тӀаккха къиблатан насх дар, то есть дӀадаккхар цхьана меттера вукху метте, أمر عظيم وخطير, чӀогӀа доккха хӀу долуш важный вопрос ду и бах, важный хӀума ду и бах. يولد شبهة التشكيك, цо гучудоккху, ولد цхьа хӀума гучудаккхар ду, цхьа хӀума создать дар ду. То есть ицу хӀумано гучудоккху شبهة التشكيك, шубхӀат гучуйоккху цо, то есть цхьа сомненеш кхуьссуш долу хӀумаш, цхьа сомненеш гучуйоху цо, التشكيك, то есть адам сомнение дохуьйтуш долу шубхӀаташ гучуйовлу, في الدين, динехь. ولهذا قال تعالى بعد ду шуна. بعده ду варна. ولهذا قال تعالى بعده, цундела Аллахо цул тӀаьхьа аьлла, то есть и шубхӀаташ гучуйовлу иштта эло ву, لئلا يكون للناس عليكم حجة. لئلا يكون للناس عليكم حجة, ца хилийтархьама, то есть и хӀорш юха-юха дийцина ду, لئلا يكون, хӀокху дӀа юха вогӀу со, аят доьшу. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. То есть шу миччахьа далахь, КаӀбан агӀо дерза, хӀунда доьрзуш ду шу? لئلا يكون للناس عليكم حجة. Ца хилархьама адамашна шуна дуьхьал довод ца хилархьама бах. ХӀун довод ю иза? أي لئلا يبقى لليهود, ца хилийтархьама жуьгташна шуна дуьхьал, عليكم حجة, цхьа а довод. فيقولوا, цара ала олуш тӀаккха бах, فيقولوا: يخالف محمد ديننا ويتبع قبلتنا. Мухьаммад вай динна дуьхьал ву, но вай къиблат лардеш ву иза, вай къилба агӀо ламаш деш ву, то есть Байтул-Макъдис агӀо ма хилий вначале. Иштта и хабарш церан ца хилийтархьама хийцина ю ша и боху санна ду шуна хӀокхахь и къилба. ولقول المشركين, тӀаккха мушрик наха олу дера, يدعي ملة إبراهيم, тӀаккха ша ИбрахӀим динехь ву боху цо, утверждать до цо, ويخالف قبلته, цуьнан къилбан агӀо ваьрш вац, наоборот, Байтул-Макъдис тӀе эвзина Ӏаш ву и. То есть и хабарш ца йийцийта, тӀаккха шу къилбан агӀо дирзина ду бах. إلا الذين ظلموا منهم бах, зуламе болу кхин нах боцуш. То есть цара хӀу уьйцур ю боху ду иза. ХӀорш-м дӀасовцур бу, إلا الذين ظلموا منهم, то есть зуламанехь кхин совбевлларш боцуш бах. فلا تخشوهم واخشوني, церах хьо ма кхера, соьх кхера бах. تخشوهم, то есть шу церах ма кхера, соьх кхера боху ду шуна. أي إلا الفسقة الظلمة, то есть фасикъ болуш зуламе нах боцур уьш, من الناس, адамашах, الذين يقولون, олуш берш бу уьш, إن محمدا يتلاعب بالدين. Мухьаммад динций ловш ву-кх бохуш, и хабарш цаьрга ца йийцийта. ца йицда аьлча, цара и олу бохург ду иза. يصلي أحيانا إلى بيت المقدس, цӀац ламаз до цо Байтул-Макъдис, Иерусалим агӀо. وأحيانا إلى البيت الحرام, юха и КаӀба тӀе верзий ламаз до цо боху. يساير اليهود في قبلتهم, то есть жуьгташций цхьаьний царна тӀехь воза иза церан къилба агӀо. ثم يرجع إلى دين قومه, юха шайн къоман дине верзий боху. فيصلي إلى قبلتهم, тӀаккха церан къилбан тӀе а верзий, ламазаш до цо боху. Церан къом бохург ду, мушрикаш ма хилий, КаӀбан хьалха шайн гӀулч кегош. То есть церан дине верзий, то есть тхуна юха тхоьца юьхьа вогӀу иза бохуш, хабарш юьйцу цара. فلا تخافوا أيها المؤمنون, ма кхера, хӀай бусалба нах, هؤلاء الأشرار الفجار. ХӀокху воча фуджарш, грешникаш бу, церах ма кхера, وخافوني, сох кхера. Ца кхетта, объяснить дийр ду вай. КхидӀа боху, хӀунда дерзош ду ша шу къилбан агӀо? ولأتم نعمتي عليكم. Сайн ниӀмат шуна тӀехь чекхдаккхархьама, ولعلكم تهتدون, нийса некъ шуьга хьалацийтархьама, нийса некъ шу хьалаьцча дӀагӀур дацара те аьлла. Иза хӀун ду? ولأتمم نعمتي عليكم. Сайн ниӀмат шуна тӀехь чекхдаккхархьама, хӀун ниӀмат ду иза? بالهداية, нисварца, шу нисдарца, إلى قبلة أبيكم إبراهيم, шу ден къилба агӀо ИбрахӀим ву иза. والتوفيق إلى سعادة الدارين, шуна тавфикъ даларца ниӀмат чекхдоккхуш ву со, ниӀмат чекхдаккхархьама, шуна тавфикъ даларца, إلى سعادة الدارين, то есть дуьнен тӀехь, эхартахь шу хаза Ӏар дуй, цу тӀе шу дагӀийта, шуна тавфикъ даларца, цунах юха кхетор ду, иншааллахӀ. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. То есть шуна юкъахь ас пайхамар ваийтарх терра шух волуш, يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم, шуна сан аяташ доьшуш, шу цӀандеш. الآية, хӀара аят, متصلة بما قبلها. ХӀара связанный ду, متصلة, связанный ду хӀара аят шена хьалха дӀадаханчуьнца боху. То есть продолжение ю хӀара цуьнан боху. أي ولأتم, то есть сайн ниӀмат чекхдаккхархьама, ولأتم نعمتي عليكم في أمر القبلة, сайн ниӀмат шуна тӀехь чекхдаккхархьама касательно къиблы. كما أتممتها بإرسال رسول من العرب إليكم. Ас и ниӀмат чекхдаккхарх терра, ас и ниӀмат хьалдузарх терра, шуна юкъахь пайхамар вахийтарца шуна юкъара волуш. من العرب, шуна юкъара волуш, Ӏарбашах волуш, إليكم. الذي به شرفكم. И пайхамар ву иза, цуьнца шу сийлалла йолуш, وعزكم, то же самое. يتلو عليكم القرآن, шуна Къуръан доьшуш ву иза, ويطهركم, шу цӀандеш ву иза, من دنس الشرك, ширкан боьхаллаххий, وعبادة الأوثان, тӀаккха идолшан поклонение ю, цунах шу цӀандеш ву иза боху. ويعلمكم الكتاب والحكمة, шуна и жайна Къуръан Ӏамош ву иза, والحكمة, суннат Ӏамош ву иза, мудрость. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون, шуна Ӏамош ву иза, шуна хӀинццалц хиъ доцуш долу хӀума, шуна хӀинццалц хиъ доцуш долу хӀума. ХӀокхахь тойтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.